Pesalome ya 18. Thapelo ya go tlhabolola Iseraele, e leng tshimo ya Modimo ya moweng. Pesalome ya tshupo ya ga Asafe e e kwaletsweng mo Pedisi, e e opelwang ka moopelo wa Maduka. Wena modisa wa Iseraele, a o ko utlwe. Wena yo o gogang Josefa jaaka letsomane, wena yo o ntseng godimo ga bokerubibe, iponatse ka phatsimo, tsosa nonofo ya gago fa pele ga Eferaimi le Benyamene le Manase, mme o tle go re thusa. Re tlhabolole Modimo, o phatsimise sefatlhego sa gago gore re phologe. Morena, Modimo wa masomosomo, o tla galefela thapelo ya batho ba gago go leele go le kae. O ba jesitse senkgwe sa dikeledi, wa ba nosa dikeledi gagolo thata. O re dirile se se lwelwang mo go ba re bapileng nabo. Baba ba rona ba re sotla. Re tlhabolole, Modimo wa masomosomo, o phatsimise sefatlhego sa gago gore re phologe. O ipolotse setlhatsana sa moweine mo lefatsheng la Egepeto, wa leleka ditšhaba, wa se tlhoma. O se baakanyeditse manno, sa namamedi, sa tlala lefatshe. Dithaba di ne di khurumediwa ke moriti wa sona, le mesetere ya Modimo e khurumediwa ka dikala tsa sona. Se ne se godisa dikala tsa sona go fitlha kwa lewatleng, le matlogela a sona go fitlha kwa nokeng ya Ferate. Kana o ne o phumelang dipota tsa sona gore botlhe ba ba fetang ka tsela ba se fotlhe. Kolobe ya sekgwa ya se epolola, diphologolo tsa naga di a se ja. Tsweetswee, boa, Modimo wa masomosomo, leba o le kwa legodimong, o bone, o tlhokomele setlhatsana se sa moweine, e bong setlhongwa se se tlhomilweng ka letsogo la gago le le jang, le morwa yo o mo ikgodiseditseng. Se fisitswe ka molelo, sa kgaolwa. A baba ba latlhege ka kgalemelo ya sefatlhego sa gago. A letsogo la gago le okame monna yo o dirilweng ke letsogo la gago le le jang, e bong morwa motho yo o mo ikgodiseditseng. Foo ga re kitla re go hularela, re phedise, mme re tla bitsa leina la gago. Re tlhabolole, Morena Modimo wa masomosomo, o phatsimise sefatlhego sa gago gore re phologe.